Kuŋo le foloo dii ali la bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Deputy Speaker says bill seeking to repeal FGM law will fail. Miŋ ye a loŋ ko ate le be ɲaatonkoo nooma depite buŋo la, i ka a fo a ye ko Deputy Speaker Seedy Njie. A ko luwaa miŋ ye a loŋ ko i ye a naa fee depiteelu ɲaatinoo la puru ka bayiri ke musoolu la ɲaakaatoo taa la, a ye luwaa ɲiŋ ka a bondi, a ke luwaa ti. A ko wo luwaa be fail la le de. A ka munta musoolu la ɲaakaatoo taa luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le toŋo la a kaŋ. Itelu lafita a ye sabati bankoo la bantabaa to. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Edward Francis Small Teaching Hospital, wo le mu n na lopitaani baa miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul. I ye a fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ sila seneyandiwo la teŋ, ko i si container bula miŋ ye a loŋ ko a bee be faariŋ moo fureolu le la, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ jumaa ɲolu le mu i ti, a be lopitaanoo to jee, i ko sila seneyandilaalu kana wo maa de. Muŋ niŋ muŋ ne keta wo, be fo ye wo fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia, i be kiitiroo ke kaŋ siiramaa feŋo doo la, i ka a fo miŋ ye ko kush. Kibaari taalaa diyaamuta jaata kendeyaa bundaa moolu ye, i ye muŋ ne fo a ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP la Karifa Sonko, i ka a muruta naŋ koteke ka ke campaign manager ti, tumoo miŋ na Mamadou Sabally resignta, bari UDP ko i ye tombondiroo ke koteke Karifa Sonko la puru a ye mara wo palaasoo la, meŋ mu campaign manager ti. Kunuŋ karata foo keta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko accident baa keta Jarra, tumoo meŋ na moo naani niyo tuta jee, doolu baramata motoo to, biriŋ i ye a loŋ ko faŋ i ka motoo ɲiŋ boyita le Jarra saatewo doo to, saatee jumaa le mu, aniŋ jumaa ɲolu le banta, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Imam Baba Lee, a balanta kumandiroo la, Imam Fatty ye meŋ ke a la puru i ye loo ka debate ke, ka kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la ɲaakaatoo taa to, tumoo meŋ na i be a kacaa la, diinoo le mu baŋ fo diinoo te, tumoo meŋ na komantoola hakiloo be a kaŋ, Imam Baba Lee ye a fo, a ko ɲiŋ maŋ ke Isilaamoo ti de, bari a ka munta imam jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a la kumoo bayi, Imam Fatty naata a kumandi debate to, bari Baba Lee ye a koo dii de, a fanaŋ diyaamuta, a ye muŋ ne fo Imam Fatty ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la wo kibaari kiliŋo to, bii i ko depiteelu be futa la bantabaa to, miŋ mu National Assembly ti, puru ka kacaa ɲiŋ biloo la kuwo la, fo niŋ i be a bondi la bankoo la marali kitaaboo to le, fo i be a tu la jee le. Depitee doolu bi jee, wolu ye i la miiroo yitandi le fo ka pare. Doolu ko i be a bula la jee le. Kuwolu be laa la ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono tanka tanka. Matron advises youth to avoid kush as the drug claim more lives. Meŋ ye a safee wo leŋ Keba Ansumani ti Alkamba Times. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Matron Bakary Kamara, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo leŋ Tanka Tanka Psychiatric Hospital ti, i ka moolu samba daameŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i sondomoo maŋ tara i bala. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye daaniroo ke, ka a fo moolu fondinkewolu ye fata ate ɲiŋ siiramaa feŋo la, meŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi kush la. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a la keeɲaa ɲiŋ a be meŋ ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye silandaa naa fee naŋ ne. Daameŋ ye a loŋ ko fondinkewo doolu be fo ke niyo la, niŋ i ye a maa i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko kacaa dunta a niŋ Alkamba Times teema, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dandarilaa ke ate ɲiŋ siiramaa feŋo la maa la, meŋ ye a loŋ ko wo lem kush ti. Ka a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a maa, a ka feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i kunkeŋo ɲiŋ kono a ka mantooroo landi wo dinkiraalu ɲiŋ ne kaŋ a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be i maarii mantooroo la le de. Niŋ a tara duŋ ko i maŋ simpa ɲaalu taa tariyaata ɲaameŋ a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ate ɲiŋ siiramaa feŋo i ka ɲiŋ meŋ kumandi kush la, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a dedaata feŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka deda i la, a bee kono hadamadiŋ kuloo be wolu kono le a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ko niŋ i ye a jiibee, hadamadiŋ kuloo ɲiŋ, feŋ ne be a bala jee meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ɲini puru ka a ke teŋ ɲiŋ kush ɲiŋ kaŋ a yitandi. Wo ɲaama moo si a fo, a ka dadaa feŋolu meŋ na, hadamadiŋ kuloo be wolu kono le, meŋ mu moo kuloo ti i ye a yitandi. Anduŋ a ko wo ɲaama, a la kuwo ɲiŋ, niŋ a tara nuŋ ko i ye a maa, i kunkeŋo ɲiŋ kono, i ka meŋ kumandi neurons, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le mantooroo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama, i kunkeŋo la karadoo ɲiŋ, a si wo faa noo le ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ be a saabu la i te danku noo la kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko i be i suula la wolu le la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la mantooroo niŋ a tara nuŋ ko i ye ɲiŋ siiramaa feŋo ɲiŋ taa, a ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka tariyaa le ka lanjuuroo landi i kunkeŋo ɲiŋ kaŋ, a tariyaata ɲaameŋ, Kamara ye a yitandi. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, a kush ɲiŋ, ate la saŋaroo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a wajibita le, aniŋ siiramaa feŋ koteŋolu, i la lanjuuroolu ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ. Ate taa la lanjuuroo saŋarata ka tambi wo tuwolu bee la a yitandi. Ɲiŋ ɲaama be fondinkewolu yaamari kaŋ, ka a fo i ye ko de, ali jamfa ate ɲiŋ siiramaa feŋo ɲiŋ na, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka wo le kili kush la a yitandi. He observed that the users of kush, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ Wolu le ka a la ɲiŋ siiramaa feŋo ɲiŋ maa, miŋ ye a loŋ ko wolu leŋ couche ɲiŋ ti. Niŋ a tara nuŋ ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i maa, wala nduŋ i ye a maa, i ka maaɲaa siifaalu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke i la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doolu be jee kontaani ɲaa jawoo a ka wolu le landi i kaŋ. Doolu be jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta kalanta yaa i ka tara wolu le ke i kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke, anduŋ wo ɲaama a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo wala keekuulombaliyaa, a ka wo le landi ite maarii ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Specifically, we did not have patients who are admitted as a result of taking kush. Saayiŋ ntelu maŋ moo soto jaŋ foloo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu siindi jaŋ ne, ko wolu ye ate ɲiŋ kuusi ɲiŋ ne maa, a yitandi. Anduŋ niŋ i ye taarikoo jiibee, i be a tara la ko de, siiramaa feŋo fula le baŋ fo saba, mennu ye a loŋ ko i keeɲaalu maŋ kiliŋ. A bee kono ate ɲiŋ kuusi aniŋ siiramaa feŋ kotemaalu. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a maa, a ka munta a buka i tu i faŋ bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Suppose that you start interviewing this particular individual. In that case, they will tell you that the kush is a hazardous drug. Niŋ i ye a kumaasi ka moolu ɲininkaa, wolu bee be meŋ fo la i ye wo lem, ɲiŋ siiramaa feŋo miŋ ye a loŋ ko wo lem kuusi ti, ko feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, anduŋ a saŋarata fanaŋ, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama, a naata i ye a maa, a ka ke i fee le ko de, duniyaa bi taa kaŋ santo le, wala a bi taa kaŋ duuma le, i ye a yitandi. We have instances when some of the patients will scale the fence. N ka waatoolu soto dulaa miŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu n na saasaatoolu le ti. I ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka fensoo ɲiŋ, i ka a bula, i ka fensoo sawuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, wo ka a yitandi le ate ɲiŋ kuusi ɲiŋ la lanjuuroo ɲiŋ wala saŋaroo ɲiŋ be ɲaadii le, a yitandi. I have spoken with some patients who regret taking kush. N niŋ moo doolu diyaamuta miŋ ye a loŋ ko wolu mu saasaatoolu le ti, mennu ye a loŋ ko i ye a fo n ye le, ko a keta i fee le, muŋ ne feŋo ye a saabu itelu ye ɲiŋ siiramaa feŋo ɲiŋ maa, miŋ ye a loŋ ko wo lem kuusi. Anduŋ i ye n laahidi, i ko n ye ko de nte maŋ taa ɲiŋ maa la koteke, bayiri a ye mantooroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le landi n kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake. Ɲiŋ ɲaama a ko fondinkewolu ye, ali jamfa ɲiŋ siiramaa feŋo la de, i ka meŋ kumandi kuusi la. A ye mansakundaa kumandi, mennu ye buloo soto puru i ye keloo bambandi baake, ka a je ko de ɲiŋ siiramaa feŋo miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be wajabi kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ fondinkewolu ye a maa a ka i mantooroo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, puru mansakundaa ye loodulaa bambandi, i ye a kele ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. He emphasized that it is more harmful. Ate ɲiŋ siiramaa feŋo ɲiŋ, a la lanjuuroo, wo warabaata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, niŋ a tara nuŋ ko moolu ye a maa. Anduŋ wo ɲaama keloo ɲanta ke la le, ka a je ko feŋo ferendiŋ kana tu bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem ka ate ɲiŋ kuusi ɲiŋ na kuwo ka a tumbuŋ. I be a je la ko moo kana i munafa noo a la bankoo ɲiŋ kaŋ, bayiri a la mantooroo ɲiŋ. Kamara miŋ ye a loŋ ko wo mu matron ne ti, ate ɲiŋ Tanka Tanka, a ye a yitandi de ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka moolu mantooroo, a ka wo le landi moolu kaŋ, anduŋ ite meŋ ka a maa, i kunkeŋo ɲiŋ a ka wo le lanjuuru ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo buka a la dookuwo ke noo. I kunkeŋo ɲiŋ a ka wo le lanjuuru, wo buka a la dookuwo ke noo. Hani saayiŋ m be tu la wo kibaari kiliŋo le to, Foroyaa ye a safee, i la kibaari taalaalu Yankuba Jallow aniŋ Amadou Manjang, wolu le ye a safee ko Gambia, a ka munta i ye sampuloolu taa le, walla meŋ mu taamanseeroo ti moolu bala miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kuusi maa, puru ka a samba laboratory to walla bantala bankoolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be Gambia banta la, puru ka a juubee, muŋ ne mu ɲiŋ kuusi ti, aniŋ a ka muŋ ne faŋo jakke moo hadamadiŋo baloo kono. I ye moolu la sampuloo taa le miŋ ye a loŋ ko i ye kuusi taa fo ka pare, a ye a yitandi kibaaroolu to. Doctor Momodou T. Nyass, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Deputy Director ti Health Service, meŋ be Ministry of Health, a ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko meŋ bi taa fo moo 25, a ye wolu soto le miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ɲiŋ kuusi le maa, anduŋ moo fula bi jee, biriŋ i be wolu naa fee la, wolu faata le fo ka pare. Doctor ye a yitandi kibaari bundaa la. He claimed that they collected sample from them. A ko i ye ɲiŋ sampuloolu taa le miŋ ye a loŋ ko wolu le taamanseeroolu ti, ɲiŋ moolu bala miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kuusi maa, anduŋ i ye i la sampuloolu, i ye i kii le bantala bankoolu kaŋ puru ka taa ka a test, ka a juubee faŋ muŋ ne faŋ mu ɲiŋ ti, aniŋ a ka muŋ ne ke hadamadiŋo baloo kono, i ye a yitandi. The investigation is ongoing. Our partners, he said, a ko kumakaŋ walla kisisiroo ɲiŋ, a be continuer kaŋ ne, anduŋ daɲe moolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le be kuluŋ kiliŋ, i ye a fo wolu ye le puru i ye maakoyiroolu ke, miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ ɲiŋ kuusi ka a pamaada bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Biriŋ Foroyaa la kibaari taalaa ye a ɲininkaa, ɲiŋ investigation ali ka meŋ fo teŋ meŋ mu kisisiroo ti, ɲiŋ be taa la fo waati jumaa, Doctor Nyass biriŋ a be kibaari taalaa jaabi la, a ko a ye ko m maŋ a waatoo loŋ, bari de m be kisisiroolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ka kuwolu bee bula muraŋ kiliŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kuusi la kuwo la. Wo ye a tinna faŋ, mennu ka ɲiŋ kuusi maa, ŋa sampuloolu taa i baloo bala le, puru ka a samba bantala bankoolu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko outside laboratory, puru ka taa ka kisisiroolu ke ɲiŋ kuwolu la, a be ɲaameŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Bakary Gassama, ate le mu Director General, Drug Law Enforcement Agency, a fanaŋ diyaamuta kibaari bundaa ye. A ko kuusi de, kuu kutoo le mu Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ saayiŋ de lopitaanoolu ye a daamuta ka ɲiŋ patientolu walla moolu ka i futandi i ma lopitaanoo to miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ye ɲiŋ kuusi maa, anduŋ a be jawuyaariŋ baake, anduŋ niŋ i ye a maa Bakary be a fo kaŋ, a ka alihaaloo jawuyandi baake le, Drug Law Enforcement Agency la director ye a yitandi. Hani saayiŋ a be a fo kaŋ, a ko i ye moolu muta lopitaanoolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kuusi maa, anduŋ a naata a fo faŋ, a ko a la office-o miŋ ye a loŋ ko wo le mu Drug Law Enforcement Agency, i ye a daamuta puru ka ɲiŋ kuusi keesoolu ka a register ɲiŋ bankoo kaŋ. 2023, meŋ mu saŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono teŋ, a ye a yitandi kibaarolu to. Doctor Niass hani saayiŋ a be a fo kaŋ, a ko ɲiŋ drogue la effect, wo le mu a ka kuwolu meŋ ke moo baloo bala, a ka munta a jawuyaata baake. A si i ɲaamandi noo, a si i la hadamayaa yaamundi noo. Doolu bi jee fo a ka saayaa le laa wolu kaŋ, wolu ka faa le niŋ i ye a maa, a ye a yitandi kibaarolu to. It can lead to a partial destruction. A ko waati doolu faŋ, a si i bala jaatoo kara kiliŋo bee lanjuru noo. Waati doolu faŋ, a si i bala jaatoo bee lanjuru noo. I la hadamayaa ɲantoo faŋo si a bee tiɲaa noo, a ye a yitandi kibaarolu to. Ministry meŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaata kendeyaa la, a ko i be i buloo dii la ɲoo la, i niŋ Drug Law Enforcement Agency, wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le ka siira feŋo kele bankoo kaŋ jaŋ, i niŋ i deeɲee moolu, ko i be katakuwo bee ke la le puru ka ɲiŋ siiramaa feŋo, meŋ ye a loŋ ko wo loŋ kush ti, ka a turoo faa bankoo kaŋ. Doctor Abubakar Jan, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le mu moo ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le mu Deputy Medical Director ti, Edward Francis Small Teaching Hospital, a fanaŋ diyaamuta. A ko itelu ye a daamuta puru ka ɲiŋ kush casesolu ka receive bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ December karoo kono, a ye a yitandi kibaarolu to. Hani saayiŋ a be continuer kaŋ ka a yitandi. A ko niŋ doolu naa fee ɲiŋ lopitaanoo to meŋ ye a loŋ ko i ye kush maa, i neŋo ka tara ɲaa la jawuyaa baa la i daa kono, doolu bi jee faŋ i ka lafi ka i neŋo kunu, anduŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu patientolu ti, jamaa bi jee faŋ i buka i faŋ control noo, a ye a yitandi kibaaroo to. Their families hold to their tongue and bring them to the hospital. I la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la dimbaa moolu ti walla i la alifaalu, walla mennu ka i naa fee lopitaanoo to, wolu ka i neŋo muta le, i ye i naa fee lopitaanoo to, anduŋ waati doolu faŋ, i ka tara i be ɲiniŋ kiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ye i neŋo muta ɲiŋ kush maalaalu. A ko ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a jikilatewo warata baake bankoo kaŋ jaŋ, doctor be a yitandi kaŋ. Two were brought dead. Moo fula bi jee biriŋ i be wolu naa fee la, wolu faata le fo ka pare, Doctor Jan be a fo kaŋ. A ko waati doolu, i la maaɲaa ka tara ɲaameŋ, i la alihaaloo ka tara ɲaameŋ, ɲiŋ silandaa warata baake, doctor be diyaamu kaŋ. Doctor Jan called on people to be vigilant because most of the patients who reportedly use kush are young. Doctor Jan a be diyaamu kaŋ, a ko moolu si ke koroosirilaalu ti, bari moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu ka ɲiŋ kush maa, dindiŋolu le mu i ti walla fondinkeelu le mu i ti, mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kush maa kaŋ. Doo bi jee faŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ kush patientoo le mu. Sanji 14 dammaa ye wo le soto, Doctor Jan be a fo kaŋ. We need to work hard to get rid of this kush phenomenon. N ɲanta m buloo dii la ɲoo la, ŋa dookuwolu ke ka ɲiŋ kush la kuwo, ka a turoo faa ɲiŋ bankoo kaŋ, bari a jikilatewo warata baake, a silandaa warata, fondinkeelaa wolu le be a maa kaŋ, doo bi jee faŋ wo sanji 14 dammaa ye wo le soto, Doctor Jan be a fo kaŋ. He stated that kush and the likes, a ko kush de aniŋ a dooɲoolu, meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu ka a maa, ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a naa i ka a dundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ moolu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka taa le fo i la sistemoo ye dali a la, niŋ a dalita a la, i buka lafi ka a bula, a ye a yitandi. Director General Bakary Gassama, meŋ ye a loŋ ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be drugs wal, a ye a fo faŋ, a ko majority of the people, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka ɲiŋ kush, i ka a waafi ɲiŋ bankoo kaŋ, Sierra Leone diŋolu le mu i ti, i be sabatiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le be ɲiŋ kush waafi kaŋ, a ye a yitandi. He added that they are living with them. A ko moolu ntelu niŋ ɲiŋ bee be sabatiriŋ na, walla i niŋ ɲiŋ kush be sabatiriŋ i la suwolu le kono, meŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ, jamaa bi jee wolu mu Sierra Leone diŋolu le ti, i be bankoo kaŋ jaŋ. A ko woto a be a fo la ka jamaa ye, meŋ ye a loŋ ko wolu lemu banku diŋolu ti, ko i si moo moo niŋ i sobita a la, ko i ka ɲiŋ kush le waafu, i si a kata baake, i ye a kuwo kalaami police kundaa meŋ sutiyaata i la, puru n si ɲiŋ kuwo turoo faa noo ɲaameŋ, a ye a yitandi. We are determined to curb the drug situation. M be katakuwolu bee ke kaŋ ne, puru ɲiŋ siira feŋolu ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a turoo faa, anduŋ niŋ i ye a juubee, ŋa case jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko ŋa a register le ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi. The police force is complementing our effort. A ko police kundaa, i be drug squadolu maakoyi kaŋ i la dookuwo to, anduŋ wo kamma la, itelu te sii la i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, mennu ka drogueoo julayaa le baŋ, mennu ka i faŋ munafaa la le baŋ, i be sinfaa bee taa la le, puru ka i naa fee luwaa ɲaateeroo la, a ye a yitandi. Director General Gassama, a ye ɲiŋ loodulaa bambandi hani saayiŋ a be a fo kaŋ, a ko a la ofisoo be continuer la ka moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kush julayaa, walla siiramaa feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka a dundi bankoo kaŋ, i te sii la i ye tere wo ɲaama, i be katakuwo bee ke la le ka i arrest, ka i naa fee luwaa ɲaatiliŋo la, anduŋ i ye a kisikisi puru ka i samba kiiti buŋo to, a ye a yitandi. Gambia is transit point. A ko Gambia de, i ye jee ke tambi, walla siloo le ti, puru ka drogueoo dundi, ka a naa fee jaŋ, ka a bondi jaŋ, ka a samba tubaabu duu bankoolu kaŋ. Jamaa bi jee drogueoolu mennu ka duŋ jaŋ, ɲiŋ drogue waafilaalu walla drogue yorondalaalu, i ka Gambia ke siloo le ti, puru i be a samba la noo ɲaameŋ tubaabu duu bankoolu kaŋ, meŋ mu Europe ti, a ye a yitandi. These are criminals who engage in this illicit drug. A ko ɲinnu mu tajirintiŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ munafaŋ ɲiŋ julayaa la meŋ ye a loŋ ko loŋ siira feŋo ti, Director General Gassama be a fo kaŋ. Hani saayiŋ a be continuer kaŋ ka kuwolu lankenema, meŋ be dendiŋ ɲiŋ siiramaa feŋo la. A ko ɲiŋ kush niŋ a dooɲoolu, mennu be ko cocaine le baŋ, aniŋ feŋ koteŋolu. A ko ɲinnu expensive ta i la, a ka munta, i daa jawuyaata baake. Gambia de, i ye a ke siloo ti, meŋ ye a loŋ ko aniŋ West Africa banku koteŋolu, puru ka a naa fee ka a bondi jaŋ, i be a je la i be siloo soto la ka a samba tubaabuduu, a ye tandi. The Gambia in 2020, walla in 2010, a ko Gambia 2010 saŋo kono, i ye kuluŋo muta, meŋ ye a loŋ ko 2.5 ton, aniŋ 3 ton 2021, aniŋ 900 ton 2022, meŋ ye a loŋ ko a bee mu siiramaa feŋo le ti, i be a tambindi kaŋ ka a samba dulaa koteŋo to a ye tandi. These drugs were on transit to Europe. A ko ɲiŋ siira feŋolu, i be siloo le kaŋ puru ka i samba tubaabuduu bankoolu kaŋ. Bari i ye i naa fee nuŋ Gambia le la, a ye i tandi. Hani saayiŋ drug squad-olu la ɲaatonkoo be diyaamu kaŋ, a ko Gambia le, problemoo de meŋ mu kuu ti jaŋ, wo le mu ɲaamoo ti, meŋ mu cannabis ti. A ko niŋ i ye wo koroosi, 90%, meŋ ye a loŋ ko 100 wo 100, siidulaa 90, meŋ ye a loŋ ko ɲaamoo meŋ ka maa jaŋ, wo ka dadaa Senegal la Casamance tundoolu le la, anduŋ wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ a maŋ ke ɲaamoo ti, siiramaa feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko jawuyaata baake, a ka munta wo le ke, i ka duŋ naŋ Gambia le, puru ka a ke transit point ti walla tambidulaa puru ka a samba Europe a ye tandi. He stated that his office registered more abuse cases than trafficking. A ko a la office-oo de, meŋ ye a loŋ ko wo loŋ drug squad-oo la office-oo ti, jamaa bi jee, i mennu ka a maa, i ye wo siifaalu le soto, meŋ ye a loŋ ko a siyaata, wo le tambita, puru mennu ye a loŋ ko wolu le ka a julayaa bankoo faŋo kaŋ jaŋ, a ye i tandi. A ko Gambia jamaa bi jee mennu ka a loŋ ko wolu le ka wo ke teŋ. A ko jamaa bi jee maŋ ke Gambia diŋolu ti, a ye i tandi. When asked by Foroyaa about how the drug came into the country, biriŋ Foroyaa la kibaari taalaa ye a ɲininkaa ɲiŋ drogoolu dunnoota Gambia kono ɲaadii le, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ka duŋ naŋ ka a ke main transit point ti, puru ka Gambia ke siloo ti, puru ka i samba tubaabuduu, kibaari taalaa ye a ɲininkaa wo kenoota ɲaadii le. Biriŋ a be a jaabi la, a ko a ye ko de, niŋ i ye a juubee Gambia, baa bi jaŋ ka bo Banjul ka taa fo Koyina, a bee mu baa le ti, jamaa bi jee ɲiŋ siira waafulaalu, walla ɲiŋ siiramaa feŋ waafulaalu, i ka mennu taa wolu le mu ɲiŋ kulundiŋolu, i ka i naa fee wolu le la ka tambi nuŋ jiyo kono, wo ye a tinna faŋ, jamaa bi jee security buka i je noo, a ye i tandi. They can use boats and drop it anywhere and then leave. I ka taa ɲiŋ kulundiŋolu le taa, i si a jindi noo daa wo daa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko ka tambi nuŋ baa la, anduŋ i ye taa niŋ i ye a jindi ite le taa, ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko security, tankoo bundaa moolu, wolu te tara noo la dulaa bee to, soko baa kono, a ye i tandi. He explained that the idea is to temporarily store the drug. A ko i ka ɲiŋ meŋ ke teŋ, wo loŋ ka a naa fee doroŋ ka a maaboo jaŋ, i be a je la i be siloo soto la ɲaameŋ, ka a samba tubaabuduu, a ye i tandi. A naata kumandiroo ke Maritime Unit la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu jii kono kulu soojaroolu ti, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kantarilaalu ti meŋ ye a loŋ ko i ka maamaŋ jiyo kono, ko i ye surveillance, wo le mu i la koroosiroo aniŋ kisisiroo, i ye a fanundi baake jiyo kono fanaŋ, i be a loŋ na ko moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu ɲiŋ moolu ti, mennu ka ɲiŋ jiyo use, i be a je la i be i pamada la ɲaameŋ. A naata kumandiroo ke fanaŋ, a ko si i maakoyi jooraŋolu fanaŋ na, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ baa kono soojaroolu ti, i be teeloo walla i be ɲiŋ jooraŋolu, meŋ ye a loŋ ko si i faŋ munafaa noo a la, i fanaŋ si i la dookuwo ke noo a ɲaameŋ. A naata mansakundaa tentu, i ye i maakoyi, a ka munta kuluŋ fula la, bari hani saayiŋ a ko de, i sulata maakoyiri baa la, meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwolu pamada la ɲaameŋ, a ye a yitandi kibaari bundaa la, meŋ ye a loŋ ko Foroyaa ti. Bayiri drug squad faŋo la director ko, i be Gambia ke kaŋ dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko wo lemu transit point, ka siiramaa feŋo bondi jaŋ, ka a samba dulaa doo to. Itelu be muŋ ne ke kaŋ wo karoo ɲiŋ na? Moo jamaa bi jee ka i tuumi le, ka a fo i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka ɲaamandiŋolu, i ka wolu le muta moolu bulu, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, bari puru ka mutari baake, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a buka siyaa. Bayiri ntelu bee ye a loŋ ne ko ate ɲiŋ siiramaa feŋo i ka ɲiŋ meŋ kumandi, ɲiŋ cause ɲiŋ na a buka dadaa jaŋ. A ka duŋ naŋ noo bankoo kaŋ ɲaadii, aniŋ itelu be muŋ ne ke kaŋ puru ka wo arrêter? Wo le mu ɲininkaaroo ti, kibaari taalaa ye a ɲininkaa wo le la, a ko jamaa bi jee i ka i naa fee nuŋ baa le la. A ko doolu ka ɲiŋ kulundiŋolu le taa ka a dundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ a naata a fo ko i be suula la jooraŋolu la puru surveillance si a fanundi baake baake. Bari one thing meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲininkaaroo ti, meŋ ye a loŋ ko jamaa bi jee mennu ka ɲiŋ kuusu waafi, Sierra Leone diŋolu le mu, mennu ka a waafi bankoo kaŋ jaŋ. Wo ye a yitandi ko foreigner meŋ bi jaŋ, ka munta surveillance, moolu ɲanta hakkiloo tu la baake, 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 mennu ye a loŋ ko wolu le be duŋ kaŋ bankoo kaŋ, i niŋ muŋ feŋ ne be duŋ kaŋ naŋ. A ye a loŋ ka bo immigration baŋ, SIS le mu baŋ, police le mu baŋ, security, GRA le mu baŋ, moo wo moo ka duŋ bankoo kaŋ, i bee ɲanta i loo dulaa taa la baake ka a loŋ jumaa le be duŋ kaŋ naŋ, aniŋ muŋ ne be duŋ kaŋ naŋ. Because ɲiŋ kuusu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a moyi i be a fo kaŋ, i ko kuu kutoo le mu bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ niŋ moo ye a maa, i la mentally, i meŋ mu i la hadama faŋo daa, ka a damage le, ka a tiɲaa, doolu bi jee wolu ka faa le. So, wo ye a yitandi ko a serious ta baake, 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 sinfaa ɲanta tara la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la sinfaa tariŋ ti. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, Mai Fatty supports repealing of FGM law. Meŋ ye a safee wo le Omar Bati, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Moral Congress, Mai Ahmed Fatty, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋo tooyaa la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be faasaaroo ke kaŋ luwaa la, miŋ ye a loŋ ko faŋ Almaami Jiba ye wo le landi depite buŋo ɲaatiliŋo la, puru ka falindiroo ke, tondiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ musoolu la sunnata taa la karoo la, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ biloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ puru fatanfansoo ye daŋ. Ka a je ko de, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko musoolu la sunnata taa ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko luwaa meŋ be laariŋ a kooma, wo ye bondi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ye tu diyaŋ ɲoo bulu, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, ɲininkaaroo ɲiŋ keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be n na faasaaroo ɲiŋ yitandi kaŋ de. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ jaati kendeyaa la karoo la, ko koroosiroolu ɲanta ke la ate ɲiŋ taamandiroo la karoo la. Ka a je musoolu la ɲiŋ sunnata taa, niŋ a be ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye ke la jiibeeroo koto, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, nte ka n na loo dulaa bambandi le ko tubaaboolu ka ɲiŋ kaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, meŋ mu female genital mutilation ti. Niŋ meŋ be a fo la kaŋo to, wo le ka a fo ko, ali si hakketo baake, ka a fo ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka musoolu ŋayiboo ɲiŋ fara. A ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wo ti de. Anduŋ wo fanaŋ maŋ soto ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ sunnata taa lem, a maŋ ke fararoo ti. Mai Ahmed Fatty be a yitandi kaŋ. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kalimoolu lem, miŋ ye a loŋ ko a ka fo le doroŋ, puru ka a je ka filindiroo naa fee naŋ ate ɲiŋ kuwolu to, ka falindiroo naa fee naŋ taamandiroolu la karoo la, a ye a yitandi. Bari niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ate ɲiŋ female circumcision, meŋ mu musoolu la ɲiŋ sunnata taa kuwo ɲiŋ de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. By UN agencies and their so-called conspirators, UN la ɲiŋ bundaalu, aniŋ mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le ka tafoo n na ɲiŋ saatewolu kono jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu lem civil society ti, i ɲanta ka a faham le ko itelu ka kaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, ko wo le ka ke jaŋ, aniŋ meŋ ka ke jaŋ i maŋ kiliŋ, i ye a yitandi. Anduŋ i la jeeri ɲaa ɲiŋ a maŋ fanu. Bayiri i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta tiliŋo maŋ tara i la kuwo to ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I be a ke kaŋ ne puru ka filindiroo ke, aniŋ fanaŋ ka kuwolu naa fee naŋ meŋ ye a loŋ ko a be muluŋ jawuyandiroo ke la ɲiŋ baaroo ɲiŋ na. Bari atelu ka meŋ fo, aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. As a typical provincial Jahanka, moo meŋ ye a loŋ ko Jahanka diŋo le meŋ bota santo to ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko mu Mandinkoolu ti. Anduŋ wo ɲaama mu misilimoo le fanaŋ ti. Mai Fatty ko de, one is in this universe is competent to lecture me. And moo maŋ tara ɲiŋ duniyaa kono meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a kempoo soto puru ka nte karandi, ka a fo n ye fanaŋ ko de, mu aadoo to, mu siifaa ɲaadii wo le ka ke ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. The advocate would like us to believe. I ko wo ɲaama faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka kiliroo ke, ka a fo ɲiŋ luwaa ɲiŋ ye tu, a kana bondi, musoolu maŋ ɲaŋ ka taa ate ɲiŋ sunnoo ɲiŋ to. Wolu ka meŋ fo wo le, musoolu la jaati kendeyaa wo le ka tara mantooroo kono. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la, i ka yikaroolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le bondi, jamaa be jee a buka tara looriŋ kuu kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I be a ke kaŋ ne doroŋ, puru ka a fo. Anduŋ wo ɲaama feŋ maŋ tara jee meŋ ye a loŋ ko a yitandi le ko suula daa le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ be mantooroolu landi kaŋ moolu kaŋ, i ye a yitandi. Like most things personal about women, moo jamaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ musoolu la kuwo la. I be a tara la ko i la ɲiŋ sunnata taa, a ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke diyaŋ ɲoolu ti, i ye a yitandi. Those individual and organization who advise you, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kafoo to, moo kuŋ kiliŋ le, mennu ye a loŋ ko itelu ye miiraa bambandiŋo dendi ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la, a ka munta niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, wolu ye ka kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le landi a kuwo ɲiŋ kunnatoo la, ka a ka ke wo le ɲaama, aniŋ a ka meŋ ye a loŋ ko a ka wolu le saabu, a maŋ tara laariŋ wo ɲaama de, i ye a yitandi. He stressed that it is highly regrettable. A kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ tooroo warata baake. Puru ka a je National Human Rights Commission, bundaa miŋ ye a loŋ ko wo be looriŋ ne bankoo bee, puru ka a je ko de ka hadamadiŋolu la ɲantoo tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bula puru i ye hadamadiŋolu la ɲantoo tanka, is wrongly advocating. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i maŋ bula siloo nooma, ka i be kaŋolu fo kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ a maŋ ɲaŋ ka faliŋ. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, itelu ko i maŋ tara ka jiibeeroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wolu le jiibee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a londi ko de, dindiŋolu la niŋ musoolu la nafaa, itelu be wo le jiibee kaŋ, i ye a yitandi. They do not speak for me. Anduŋ wo ɲaama National Human Rights Commission, ali maŋ diyaamu nte ye, moo wuli wuloolu le be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ali la miirayaa, ali la loodulaa, ali ye meŋ taa, ali niŋ wo la loodulaa fatata le, wolu lafita le ɲiŋ luwaa ye faliŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. We disown and totally reject the position. N jamfata a la, n balanta a la fanaŋ. National Human Rights Commission, ali ye ɲiŋ loodulaa miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le taa, tumoo miŋ ye a loŋ ko i be a tara la moo kuŋ kiliŋ na, wo be simpa ɲaataa kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, puru ka falindiroo ke ate ɲiŋ luwaa ɲiŋ na, anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate le be loodulaa taa kaŋ, ka bambu kuwolu nooma, miŋ ye a loŋ ko wolu mu fayee nafaa le ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. On this matter, I urge Gambians to ignore them. Ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le le be keeriŋ, meŋ musoolu la ɲiŋ sunnata taa luwaa ɲiŋ ti, puru a ye faliŋ, a ye ke diyaɲoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Mai Ahmad Fatty, a be Gambia diŋolu kumandi kaŋ, a ko a ye ali ɲaa kaasi Human Rights Commission la ɲiŋ kumoo la, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, ko itelu be dindiŋolu niŋ musoolu la ɲantoo, i be wo le tankandi kaŋ. Ɲiŋ kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. A ko ali kana i danku, Mai Fatty ye a yitandi. Let me also state that I do not share the view. Wo ɲaama fanaŋ, ŋa a matu ŋa a seneyandi baake ka a fo ko de nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko maa fo faŋ, wala nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo miiraloo ɲiŋ a maŋ tara nte bulu. A ko ka a fo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ate ɲiŋ kuwolu fo, musoolu meŋ taata sunnoo to aniŋ meŋ maŋ taa, ka lanna bisna, wala ka lannoo naa fiina wolu tiima kuwolu la karoo la. The matter for me should be more about subjective choice. Nte ɲiŋ kuwo mu meŋ ti doroŋ, wo leŋ a ɲanta tara la dendiŋ meŋ na wo le. Meŋ lafita ye a ke, meŋ maŋ lafi kana a ke, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Anduŋ wo ɲaama tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, Fatty a ye dipitewolu kumandi. A ko i ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ, ali ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ali ye a kuwo ɲiŋ taama de. Ka a je ko de a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dandiroo ke la ate ɲiŋ fatamfansoo la, anduŋ wo ɲaama faŋ, a ye londi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ diyaɲoo ti. To the UN and its specialized agencies, as development partners, stay out of the internal matters. United Nations, meŋ mu duniyaa la wo kafu baa ti, atelu niŋ ali la buloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. N be meŋ fo la ali ye doroŋ wo leŋ, ali mu dooɲoolu le ti yiriwaa la karoo la. N na banku kuwo, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ n na aadoo la, aniŋ fanaŋ n na diinoo la karoo la, ali kana ali daa bula wo to de. Ɲiŋ mu banku kuwolu ti, Mai Ahmed Fatty ye a fo United Nations ye. Bari Mai Fatty, ate faŋo kuŋ kiliŋ naa tooyaa la, a yitandi de ko ate be moolu fee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be faasaaroo ke kaŋ ka a je ɲiŋ luwaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ ate ɲiŋ female circumcision ti, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko luwaa meŋ ye a toŋ, puru a ye faliŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tu diyaɲoo bulu, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Anduŋ wo ɲaama, ŋa a ko banku diŋolu ye, ali ali ɲaa kaasi National Human Rights Commission la kumoo la, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, i be looriŋ, i be jaŋ moo bee le ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama kaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, ko i ka musoolu niŋ dindiŋolu la ɲantoo, i ka wo le faasaa, ali kana i danku ɲiŋ karoo ɲiŋ na de. Niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, jamfata i la kumoo la, anduŋ balanta a la fanaŋ. Anduŋ balanta a la le fanaŋ, ali kana i danku, a ka munta Mai Ahmad Fatty diyaamuta. Imaamoolu fanaŋ be diyaamu kaŋ, i ko Imam Baba Lee a balanta kumandiroo la miŋ ye a loŋ ko Imam Fatty ye wo le ke a la puru ka debate walla ka ɲoo samba ɲiŋ kuwo la. Fo imam, walla kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la ɲaakaroo taa la, fo Islaamoo le mu baŋ walla aadoo le mu. Biriŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu former State House imaamoo ti, walla a nene imaamuyaa ke State House, Imam Abdoulie Fatty, a ye a fo Imam Baba Lee ye, a ko a ye de, a ye kumakaŋo fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko wo le tooɲaayaata, meŋ be dendiŋ ɲiŋ musoolu la ɲaakaroo taa la, Imam Fatty ye a fo nuŋ koomantoo. Biriŋ a be diyaamu la a la mimbaroo to, juma tambilaa walla wo be meŋ kaŋ, Imam Fatty diyaamuta, anduŋ a ye fayi Angele kaŋo to, ka diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Baba Lee la, biriŋ a be diyaamu la, anduŋ Imam Fatty, i ko a ye Araabu kaŋo niŋ Mandinka kaŋo tu jee de, a faŋo ye fayi Angele kaŋo kono, puru ka diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ ɲaakaroo taa la, a yitandi. My reason of speaking English is for your masters to hear what I'm saying. A ko daliiloo miŋ ye a tinna n be Angele kaŋo fo la bii, Imam Fatty be a fo kaŋ, puru i la mastaalu si ɲiŋ kumakaŋo moyi, n be meŋ fo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la ɲiŋ ɲaakaroo taa la, puru ka a seneyandi i ma, ɲiŋ mu Islaamoo le ti, anduŋ ite faŋo ye a loŋ ne, ite Imam Baba Lee, Imam Fatty ye a yitandi. You need to shut up and allow us to speak to the public. I de ye moolu bula ŋa diyaamu moo dii jamaa ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la ɲiŋ ɲaakaroo taa la, bari i be meŋ fo kaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti de, meŋ be dendiŋ ɲiŋ ɲaakaroo taa la, musoolu meŋ be a loŋ ko faŋ, walla musoolu la ɲiŋ ɲaakaroo taa, i ka kumakaŋo meŋ fo moolu ye jee, a maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita, Imam Fatty ye a yitandi. In the response published by Gambiana News, biriŋ a fanaŋ be a jaabi la, miŋ ye a loŋ ko Imam Baba Lee ti, Imam Fatty la karoo la, miŋ ye a loŋ ko a ye a kumandi nuŋ debate la, Imam Baba Lee fanaŋ ye a jaabi le de. Kanifing East la ɲiŋ imaamoo, miŋ ye a loŋ ko a be wo jaamaŋolu to jee Kanifing, a fo Imam Fatty ye. A ko a ye ko ma, i ka kumandiroo meŋ ke, miŋ ye a loŋ ko wo lem public debate ti, meŋ be dendiŋ musoolu la ɲiŋ ɲaakaroo taa la, a jaabita, a jaabi jee, anduŋ a ko a ye a bayi le, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na. A ko anduŋ n be meŋ fo la i ye baŋ, musoolu la ɲiŋ ɲaakaroo taa, i ka meŋ fo teŋ, FGM, ɲiŋ challenge miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti, i ka meŋ fo teŋ, kuu lem miŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ ali laata ko Islaamoo le mu, walla diinoo le ye a fo, woto ali evidence naa fee miŋ ye a loŋ ko wo le seedi jaaroolu ti, miŋ ye a loŋ ko wolu be ali la ɲiŋ kumakaŋo faasaa la, Imam Baba Lee fanaŋ ye wo fo. However, Imam Fatty, who has been in the forefront of the people, Imam Fatty miŋ ye a loŋ ko a be tambiriŋ moolu ɲaato, biriŋ waati jaŋ, ka ɲiŋ kuwo kele, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la ɲaakaroo taa la, a continueta koteke ka diyaamu, anduŋ a ye kumandiroo ke, a ko i ye finti i bee sii, i ye kacaa, miŋ ye a loŋ ko wo lem debate ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na. Fo Imam Fatty walla Baba Lee ka meŋ fo, wo le sabatita fo a maŋ sabati, bari Imam Baba Lee fanaŋ diyaamuta, a ko a ye ko, ali ka meŋ fo teŋ ko diinoo le mu, woto ali seedi jaaroolu naa fee miŋ ye a loŋ ko evidence ti, Islamic evidence, wo meŋ be dendiŋ ɲiŋ na, Baba Lee ye a fo a la mimbaroo to. At the end of his Friday sermon, khutbah, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la Friday walla juma luŋ kutuboo la, Imam Baba Lee diyaamuta, A ko n lafita ka ɲiŋ fo moolu ye puru i ye a kalamuta. Minnu ye a loŋ ko i be nte kumandi kaŋ walla i be n sanawoyaa kaŋ, ka a fo n ye. Wolu ye nte loŋ ne, anduŋ nte fanaŋ ye i loŋ ne. Nte mu Fuloolu ti, anduŋ i mu Kaabunkoolu le ti, i be n sanawoyaa kaŋ. Bari n be a fo la i ye ko nte mu i faamaa le ti de, Imam Baba Ali be a fo kaŋ. I don't get myself into meaningless challenge. Nte buka n daa bula kuwo to miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲoo saba le mu, miŋ maŋ nafaa soto, nte buka n daa bula wo to de. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, nte responsible ta le, anduŋ ŋa buuɲaa soto duniyaa kono, Imam Baba Ali be a fo kaŋ. I am open to dialogue, but not debate. N be jaŋ, walla n be jaŋ, n si n daa bula kacaa to, puru ŋa kambeŋ, bari ɲoo saba kuwo, nte buka n daa bula wo to de. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa buuɲaa soto baake duniyaa kono. A ye a yitandi. A ko bari minnu ye a loŋ ko i be n sanawoyaa kaŋ, nte mu Fuloolu ti anduŋ i mu Jaakankoolu le ti, nte mu i faamaa le ti de, n be a fo la i ye, Imam Baba Ali fanaŋ ye a yitandi. Well, I think this is not a meaningless debate. Niŋ ite ko kuwolu taata, ite ko a maŋ beteyaa. Ɲiŋ doŋ ka beteyaata le, it's a national concern. Bankoo bee la kuuyaa, kuwo ɲiŋ ye suula bankoo ɲiŋ kaŋ. I don't think that is meaningless. It's important that, you know, you come with your side of the story. Well, it has to just be a well moderated debate. Debate miŋ ye a loŋ ko a be laa la siloo kaŋ, a be ke la buuɲaa niŋ horomoo kono, ali bee ye ali la miiroo fo, mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ ye kumoo ɲiŋ, ye baloo dulaa taa kuwo ɲiŋ to. It's a meaningful debate, and, you know, In fact, you see, the whole scenario is confusing because niŋ i ye a juubee hani National Assembly level, moolu maŋ kambeŋ jee, députéolu faŋo maŋ kambeŋ, doolu be a fo la beteyaa, n te a bayi la, n te a bondi la jee, doolu be a fo la n be a bondi la jee le, niŋ n na diinoo maŋ taa. So, miŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ko bankoo, niŋ i la luwaalu le mu, aniŋ i la aadoolu, aniŋ i la diinoo, kuu kundiŋ niŋ ali be a taamandi la luwaa la karoo la, ali ɲanta juubeeroo ke la baake society la setup-olu, wo le mu n na diinoo miŋ ye a loŋ ko. And some of those people, n na députéolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo fo kaŋ wo dulaa ɲiŋ to, i ka i je flyer le bala, miŋ ye a loŋ ko banta la banku bundaalu la ka flyer bala, i ka tara wolu to, ka tara saatandiroo ke kaŋ. Fo wolu le be a tinna ite be diyaamu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. You have to look at the interest of moolu miŋ ye a loŋ ko i ye karteo fayi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. But whatever the case might be, whether députéolu ɲiŋ i sonta le baŋ, walla i balanta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, Almaami Jiba, kudos to him, puru a ye luwaa naa fee naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri a kuwo ye moo jamaa le suula bankoo ɲiŋ kaŋ. Ite meŋ maŋ lafi, that's okay. Moo doolu be bankoo kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i lafita. Yeah, député, niŋ ite maŋ lafi, moo doolu lafita le. A ka munta, luwaa ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake, baake, baake. Miŋ kummaayaata jee wo le mu public interest juubee, jamaa be muŋ ne fo kaŋ. Wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, because, kabiriŋ i ye a ke meŋ ɲanta, moo jelu le be jee meŋ ko i lonta? Mennu ko a ye bo jee, wo le siyaata. Biriŋ ŋa line-olu yele nuŋ the other time, meŋ ɲanta. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo to, Deputy Speaker says bill seeking to repeal FGM law will fail. Meŋ ye a safee wo le Omar Bati, a be a safee kaŋ waatoo miŋ na, private member bill miŋ ye a loŋ ko fo wo le moo kuŋ kiliŋ naa wo le ye a samba député buŋo to puru ka falindiroo ke luwaa la, meŋ ye tondiroo ke musoolu la sunna taa kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a landi la député buŋo ɲaa koto bii. Wo ɲaama meŋ ye a loŋ ko wo le député buŋo la kuntiyoo noomalankoo ti Sidi Njai. A ko de ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye laahidi bambandiŋo taa ko ka bo itelu la majority caucus, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem itelu jamaalu mennu be député buŋo ɲiŋ kono. Kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le dunta i teema, i be a je la ka a je ko ɲiŋ biloo ɲiŋ a kana tambi. Ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, kaŋo ɲiŋ meŋ be a landi kaŋ député buŋo ɲaatiliŋo la, wo le Almaami Jiba ti. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ puru luwaa ɲiŋ a ye faliŋ, meŋ ye tondiroo ke musoolu la sunna taa la. Bii laŋ i be luwaa ɲiŋ karaŋ na députéwolu ɲaa koto ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama fay ko niŋ i ye a juubee, i be a tara la ko de Sidi Njai, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Standard newspaper ye, a ko i ko de, ntelu be wakiiliriŋ baake puru ka londiroo ke hadamadiŋyaa ɲantoo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ ye a yitandi. Aniŋ moolu la jaati kendeyaa, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata m bulu, musoolu niŋ dindiŋolu la karoo la ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama ko niŋ i ye a juubee, i be a tara la ko de, kuwo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko seede jaaroolu ye faŋ yitandi, jamaalu la londoo ye a yitandi ko musoolu la ɲiŋ sunna taa kuwo ɲiŋ, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ka mantooroo ka wo le landi kaŋ jaati kendeyaa la karoo la, aniŋ fanaŋ jeeriɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu a ka i niyo fanaŋ toora ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. As responsible people, moolu miŋ ye a loŋ ko i kuŋo faata, aniŋ fanaŋ wo ɲaama i ye i la dookuwo loŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Moo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ falindiroo ɲiŋ, ɲiŋ luwaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a lafita faliŋ na, maŋ taa kuwo taa la niŋ sooneeyaa kono de a yitandi. Njai added that the term of strategic national interest, ka tambi niŋ ate ɲiŋ feeroolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ bankoo la nafaa la, ka moolu la ɲantoo tanka bankoo ɲiŋ kaŋ, marali kendoo, na taroo ɲoo kono ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, fankoo la barakoo walantumaa la, a la beteyaa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa kuu naa tambindi la, meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa murundi la koomaa ti ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama a ye député buŋo, a ye député mooɲolu kili. A ko i ye kabiriŋ ali be kali kaŋ, ali ye meŋ fo wo lem, ali be ali la dookuwo ke la le. A tara ali maŋ taa moo ɲaa kono jiibe la, ali maŋ taa moo faasaa la. I la dookuwo i be a ke la a ɲaama le, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, Njie ye a yitandi. Ali be siiriŋ Njie, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, I cannot interfere with the decision of other members. Nte nte a bula noo la mooɲoo députéwolu la kalimoolu to, miŋ ye a loŋ ko i be wolu le fo kaŋ. I will personally ensure that this law will not be repealed. Nte faŋo la karoo la, n be kata kuwo siifaa bee ke la, ka a je ɲiŋ luwaa ɲiŋ kana faliŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, Seedy Njie ye a yitandi. The majority caucus of the National Assembly is committed to the rule of law. Majority caucus, niŋ i ye wo moyi wo lem, mennu ye a loŋ ko wolu le jamaa ti ɲiŋ député buŋo to. A ko wolu la loo dulaa mu meŋ ti wo lem, ka a je ko de i be wakiiliriŋ luwaa la maraloo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye taama. Anduŋ wo ɲaama, the ruling party, itelu lem partiyo ti meŋ mu NPP ti. Itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ye londiroo ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ na, wala itelu le bambanta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, anduŋ itelu le ye londiroo fanaŋ ke ate ɲiŋ majority caucus ɲiŋ na, a ye a yitandi. We would want to do everything possible. Ntelu lem jamaa ti, n be kuwo bee ke la, ka a je ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ a ye sabati, aniŋ a ye loo fanaŋ, a ye a yitandi. It is our responsibility as officers of the state, ntelu kaŋ duŋ noo lem, ntelu miŋ ye a loŋ ko bankoo la dookuulaalu lemu de, ka a je ko de, jaati kendeyaa kendemaa ye soto, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, musoolu niŋ dindiŋolu la karoo la, i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i beteyaata ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ye a yitandi. He, however, suggested that there should be halt to prosecute violators. A ko de niŋ i ye a jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko londiroo ɲanta ke la puru ka violator miŋ ye a loŋ ko wolu le ka luwaa ɲiŋ tiɲaa. A ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko mennu ka luwaa tiɲaa, i kana wolu kiitindi foloo de. Bari wo bee ɲaama, sensitization o ye ke, i ye moolu kalamutandi baake ɲiŋ luwaa la karoo la, janniŋ i be wo siifaa ɲaa taa la, a ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko wo lem jamaa ɲaatonkoo ti député buŋo to, anduŋ ate le fanaŋ mu kantoora la députéo ti, Bile G. Tunkara, tumoo meŋ na ate be diyaamu kaŋ Standard ye, i ko a ye a la kalimoolu banke aniŋ hakkili tuu baa kono. A ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i ye ko de, ali ntelu bula, niŋ a tara kuluŋo lem fo ŋa futa tendaa la de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ali ɲiŋ kayitoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo le karaŋ kaŋ, Almaami Gibba ye ɲiŋ meŋ landi, puru ka falindiroo ke ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kaccaalu be keriŋ ne, anduŋ wo ɲaama n niŋ moolu be diyaamu kaŋ ne. Fo March karoo tili 18, wo luŋ ntelu majority caucus, miŋ ye a loŋ ko wo lem ntelu meŋ mu jamaa ti député buŋo ɲiŋ to, n be n na loo dulaa yitandi la ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le, a ye a yitandi. We are taking our time because it is very sensitive. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ n be n na waatoo taa kaŋ ne. Kuu lem miŋ ye a loŋ ko hakkili tuu baa wo le be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doesn't only do with religion. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke diinoo niŋ aadoo la kuwo la. Bari human right aspect, hadamadiŋolu la ɲantoo la karoo la, aniŋ jaati kendeyaa la karoo la, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le jiibee, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, we are doing our research, ntelu be n na kisiroo ke kaŋ a kuwo ɲiŋ to le. Anduŋ wo ɲaama, n niŋ n na loo dulaa bi naa la naŋ de, miŋ ye a loŋ ko a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be kummayaa la, ite ye a yitandi. Tumoo meŋ na domandiŋolu la ɲaatonkoo meŋ be député buŋo to, i ye ate kili puru a ye diyaamu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo lem Alhaji S. Darboe ti, i ko ate maŋ a la telefonoo taa. NRP la ɲaatonkoo Hamat Bah, UDP la diyaamulaa Almami Fanding Taal, GDC la admin secretary Modou Nyang, i ko wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i boyita puru ka diyaamu a kuwo ɲiŋ na, n be ɲiŋ tunkuŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le to, i ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo lem Seedy Njie, meŋ ye a loŋ ko wo lem Deputy Speaker ti National Assembly, ko a be kata kuwo bee ke la, ka a je ɲiŋ luwaa ɲiŋ a kana faliŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hadamadiŋyaa la kuwo, a ko itelu be wo le jiibee kaŋ, musoolu niŋ dindiŋolu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu la kuwo ɲiŋ, a ye suulaa baake ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ. It's interesting, you know, people making those kind of claims, I think. And it is the same people, niŋ i ko i ye ko jio maŋ tara lopitaanoo to, boreholeolu buka soto jee, they will defend that. And it's the same women and children we are talking about here. Moolu le mu miŋ ye a loŋ ko n be wolu faasaa kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I think, well, the ball is in their court. Depitewolu ɲiŋ kuwo be laariŋ wolu le bulu ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Yeah. Feŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, a ka munta kuwolu bee be depitelu le ɲaa koto saayiŋ teŋ, itelu depitelu, hani a maŋ ke itelu ti, bari depite buŋ kiliŋo, wo le ye a ke luwaa ti bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ feŋ feŋ niŋ a tambita nuŋ depite buŋo la, kuu le miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka ke bankoo le mara la kitaaboolu ti. Niŋ i ye wo tiɲaa rek, busaroo le be a laariŋ a ɲaato. Wo kamma la, puru wo ye balaŋ ka ke, confusion o ye ke, walla ɲoo sabaa ye baŋ, wo le naa Almaami Gibba niŋ a mooɲoolu, i taata depite buŋo la puru ka a bondi luwaa kono. I be a je la ko niŋ meŋ lafita, i taa ɲaakaato, niŋ i maŋ lafi, i kana taa ɲaakaato, a ye tara wo ɲaama, ko a be nuŋ ɲaameŋ, since time of memorial. Wo kamma la, ko i ye a fo ɲaameŋ, depitelu, itelu le be moolu ɲaa ti, itelu le be moolu buloolu ti, itelu le be moolu feŋo bee ti jee, meŋ be bankudiŋolu nafaa la, wo le ye itelu sii jee, saayiŋ i ye wo ke. Standard la editorial jiibee, a ko the FGM bill. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, Standard itelu be a safee kaŋ, ko i be a tara la ko dipitewolu bii la feŋ moolu, i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be kacaa la kuwo la meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be karandiŋ ɲaa koto puru ka toŋo bondi musoolu la ɲiŋ sunna to taa kuwo ɲiŋ kaŋ, bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de a mu kacaa le ti meŋ ye a loŋ ko kacaa kandiriŋ baa le, anduŋ a kuwo be tuuriŋ baake bankoo ɲiŋ kaŋ. Doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i lafita a ye bondi, doolu be jee i lafita toŋo ɲiŋ ye tu a kaŋ, i ye a yitandi. Musu kafoolu niŋ kafoo doolu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko wolu ko i ka musoolu niŋ dindiŋolu walla sunku dindiŋolu la ɲantoo, i ka wolu tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Wolu ye meŋ fo wo le ɲiŋ toŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ bo la. Bayiri a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mantooroo a ka wo le landi musoolu ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i laata ko i be a tara la ko musu jamaalu bi jee, hani bii wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko sondo meŋ niŋ tooroo be i la, hakke landi fo ate ɲiŋ FGM meŋ ye a loŋ ko wo le musoolu la ɲiŋ sunna to taa ɲiŋ de, a ye mantooroo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le landi i kaŋ. I ko wo ɲaama fanaŋ, doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ ko ɲiŋ sunna to taa kuwo ɲiŋ, musoolu la karoo la a maŋ ke dammaa, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ka munta aadoo le de. Bari diinoo le faŋo mu. I ko doolu fanaŋ ye wo fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ, i ko puru ka toŋo landi a kaŋ jee, aniŋ na aadoo foota ɲoo koo le, aniŋ na diinoo fanaŋ foota ɲoo koo. They argue the saying that FGM is more harmful, is a mere fear. I ko wo ɲaama faŋ, kumakaŋolu ye wolu jampandi, walla ye i bayi, meŋ ye a loŋ ko wo le ka fo ko musoolu la ɲiŋ sunna to taa mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ, silandiroo, ka a fo ka mantooroo landi musoolu kaŋ. Kuma le meŋ ye a loŋ ko i ka wo fo le, puru ka musoolu silandi. I be a je la i si i faŋ jamfandi aadoo niŋ na diinoo la, i ye a yitandi. In fact, some people go to the extent of saying that it is a conspiracy. Moo jamaalu bi jee wolu faŋo ka a fo faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko conspiracy le walla tafawoo le, moolu la karoo la, puru ka misilimeyaa kele, ka moolu ɲaa jutundi diinoo la. Ɲaalu la meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ fo, puru ka a je moo kana kuu ke meŋ ye a loŋ ko diinoo ye wo le banke. I ko doolu faŋo ka wo fo, i ye a yitandi. Various debates have been held. A ka munta i be a tara la, kacaa jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le keta meŋ be dendiŋ a kuwo ɲiŋ na. Daa meŋ ye a loŋ ko faŋ, doolu ye a je ko a maŋ ɲaŋ ke la, doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a je ko a ɲanta ke la. Whatever the case might be, citizens have voted for their representative. Kuwo keta ɲaa wo ɲaa, dipitewolu moolu ye karteo fayi itelu le ye. Jamaa la nafaa i ɲanta ka wo le jiibee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ ŋa a miira de National Assembly, i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be hakkilituwo taamandi la, i ye a balance, i ye a jiibee baake. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Jamaa la nafaa i niŋ wo ye fintindi i kaŋ, i ye a yitandi. Bayiri wo lemu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le sii ɲiŋ makaamoo ɲiŋ to, i ye a yitandi. It is people's representative see that majority of their people want FGM ban. A ko niŋ i ye a jiibee, a naata moolu la dipitewolu ye a je ko moo jamaalu be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu lafita le toŋo ye tu musoolu la ɲiŋ sunna to taa la karoo la. I si karteo fayi wo ye, niŋ a tara nuŋ ko ite bi jee i ye a miira jamaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be i la maafaŋo la, hani bii i lafita ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si taama, i si karteo fayi a ye. Democracy mu wo le ti, it will be flawed on. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be loo la le walla a ye loobaliyaa. Bari meŋ kummaayaata wo le, kaŋo be meŋ bulu wo le jamaa ti, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. National Assembly members are therefore called upon to follow their conscience. Dipitewolu be kili kaŋ puru i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye bula i hakkiloo nooma, i ye karteo fayi kuu ye meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la nafaa ti. Debaters in and outside the parliament are, however, ought to be careful with the type of language they use. I be a tara la ko de, moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu kacaalaalu ti, mennu be banta, niŋ i be diyaamoo la ɲiŋ kuwo la, i si hakkiloo tu de. Kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ sunna to taa la. Bayiri a be dendiŋ meŋ na wo le, n baamaaɲoolu niŋ baari musoolu niŋ na musoolu, aniŋ wo siifaalu, a be dendiŋ wolu le la kuwo la de, i ye a yitandi. It is necessary to remember that this topic, which discuss mothers, i be a tara la ko a ɲanta kummaayaa la, a kummaayaata baake puru ka a loŋ ɲiŋ kacaa ɲiŋ a be dendiŋ n baamaaɲoolu la kuwolu la de, meŋ ye a loŋ ko wo le musoolu ti. Anduŋ wo ɲaama waatoo bii la, niŋ a be fo la a ɲanta ka fo niŋ hakkilituwo kono le. The language should always be civilized and measured. Kaŋo ɲiŋ niŋ a be fo la, a ɲanta ka ke niŋ kuluwo kono le, anduŋ wo ɲaama i ye hakkiloo tu baake, meŋ ye a loŋ ko i be wo le fo la. Bari Standard fanaŋ, i be a fo kaŋ dipitewolu ye le de, i la conscience, meŋ ye a loŋ ko wo lemu i la hakkiloo ti, jamaa la nafaa, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo jiibee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari muŋ ne faŋo mu jamaa la nafaa ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono? Wo le ɲininkaaroo. Wo le ɲininkaaroo ti, ka munta Foroyaa fanaŋ na editorial, i la question of the day. Ɲininkaaroo luŋo la bii wo lemu, ko fo biloo ɲiŋ ye meŋ dadaa, walla i lafita ka meŋ amend, walla ka lafaari ki jee, ka munta Women's Act lemu baŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta international controversy, fo a ka munta diyaamoo be siyaariŋ bantala bankoolu fanaŋ kaŋ wo le ɲaama baŋ, i ye ɲininkaaroo ke. Foroyaa ko i ye kibaari soto jee, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ biloo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ i lafita ka lafaari ke walla ka amend, meŋ mu private member biloo le mu, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be balandiroo ke la, walla ka luwaa ɲiŋ buruka, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ FGM o la, walla female genital mutilation, ko moo jamaa ka a kumandi ɲaameŋ. Interestingly, i ko meŋ ye a kuwo foŋ, a ka munta ɲaa londi a kaŋ baake, ɲiŋ act keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a criminalize, a keta waatoo meŋ na, wo lemu former President Jammeh la waatoo la, ɲaakatoo taa i naata a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a ke kuu jawoo ti bankoo kaŋ jaŋ, luwaa la karoo la ye a yitandi. Now the Barrow administration is under fire. President Barrow la mansakundaa, saayiŋ a ka munta wo le be mantooroo kono, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ international organisationolu la, National Assembly moo fanaŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu bankoo la bantaba moolu ti mennu be sabatiriŋ jee, ka juubeeroo ke baake, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ luwaa la, puru ka a bayi walla ka a tu jee, i ye a yitandi. It is therefore very significant for the National Assembly members to review. I ko ɲiŋ kummaayaata baake puru bankoo la depiteelu ye juubeeroo ke ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ a la nafaa la, biiloo ɲiŋ, aniŋ ka senandiri ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ biiloo ɲiŋ na, aniŋ puru ka bankoo bee ke kiliŋ ti, ka kuwolu senandi moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kuwo faŋo la, meŋ mu subject matter ɲiŋ ti, a yitandi. Our religious community, especially the Islamic community, must not allow themselves to be divided. N na diina buntoolu, walla n na diina bundaalu, sako Islaamoo la karoo la, n kana soŋ ŋa fatanfansoo duŋ n dammaŋolu teema, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ subjectoo la, walla meŋ be dendiŋ musoolu la ɲiŋ ɲaakatoo taa la, a yitandi. Foroyaa has inquiry. Foroyaa ko i ye kiisitiroo ke le, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ biiloo la kuwo la aniŋ kuu kataŋolu, diinoo la karoo la, anduŋ diina ɲaatonkaa jamaa bi jee, doolu jamaa bi jee i ye a faasaa, doolu bi jee i balanta a kuwo la le, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ musoolu la. Aniŋ fanaŋ i naata juubeeroo ke jee faŋ, i ko misilimeyaa la karoo la de, a ka munta feŋ feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu a nafaa ti walla a tiɲaa i la diinoo la karoo la, meŋ mu a five pillars ti, a kuu kummaa luuloo, meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa be looriŋ wo le kaŋ. A ka munta niŋ i ye wolu bee i ka a ɲaama, ite taata walla ite samba, ite taata ite ɲaakatoo taa ke baŋ, i maŋ a ke baŋ, a ka munta wo maŋ feŋ tiɲaa i la diinoo la karoo la, i la kiisitiroo ye a yitandi. Hence, if the religious leaders are to keep the Islamic community united, niŋ a tara diina ɲaatonkoolu i lafita, a ka munta n na misilimoolu, n dammawolu, ŋa ke kiliŋ ti, woto i ye juubeeroo ke baake, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kaccaa faŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le FGM ti, i ye a yitandi. I kana juubeeroo ke ka tambi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko faŋ, a si fatanfansoo dundi noo misilimoolu dammaŋolu teema, kuwo to meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ na. Bari a ka munta misilimeyaa be looriŋ kuwolu mennu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kuu luuloo ti, meŋ mu five pillars, Islaamoo be looriŋ mennu kaŋ. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ a tara wolu le maamanta walla wolu le jiijaata, a si diyaamu baa wuluu noo, anduŋ fanaŋ, n kana soŋ fanaŋ fatanfansoo ye duŋ kuwo moolu teema meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be dendiŋ ɲiŋ FGM-o la, i ye a yitandi. In the same vein, some perform FGM by tradition. Moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka ɲiŋ kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko wo le FGM-o ti, aadoolu la karoo la, doolu ye a landi aadoo le kaŋ, doolu maŋ a landi wo kaŋ, wo la karoo la, a ye a yitandi. Wo kamma la, meŋ kummaayaata wo le mu, ka puru a se balaŋ, ka ɲoo attaque meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko faŋ, doolu be a fo la a ɲanta ke la, walla a maŋ ɲaŋ na ke la, fo fatanfansoo duŋ dammaŋolu teema, a maŋ ɲaŋ na futa la wo tunkuŋo to, a ye a yitandi. In raising such issues, people should be avoid dividing the country. Niŋ a tara m be ɲiŋ kuwolu kaccaa la, moolu ɲanta jamfa la baake, puru fatanfansoo kana duŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ n na aadoolu la karoo la, aniŋ n na language walla m be kumakaŋo meŋ fo la, a kana ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be konnanteyaa wuluu la n dammaŋolu teema, i ye a yitandi kibaaroolu to. In law making, one look at what is harmful. Niŋ i be luwaa dadaa la, jamaa ka a juubee le, muŋ ne faŋo jawuyaata walla muŋ ne si jawuyaa la noo moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu jamaa la moolu ti, diinoo la karoo la baŋ, aadoo la karoo la baŋ, social status walla hani n taraɲaa n na kaabiiloolu kono, a bee ɲanta juubee la, i ye a yitandi. Hence, before making laws, one must be informed. Janniŋ i be luwaa dadaa la, moo i ɲanta a kalamuta la baake, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fudi, a la nafaalu, aniŋ a la jawuyaa luwaa la karoo la, a ye a yitandi. Therefore, lawmakers must first be sufficient enough about our subject matter. Meŋ ye a loŋ ko wolu le mu luwaa dadaalaalu ti, i ɲanta ka a loŋ baake ɲiŋ kuwo faŋo la le meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ taabuloo kaŋ, janniŋ i be a kaccaa la ka a ke luwaa ti, walla janniŋ i be balaŋ na a kuwo la, i ɲanta juubeeroo ke la baake la faamuroo ye loŋ a kuwo to. Bari ka meŋ fo jaŋ wo le mu faŋ, n kana soŋ ɲiŋ FGM walla musoolu la ɲaakatoo taa, a ye fatanfansoo naa fee dammaŋo teema, sako diinoo la karoo la, bari jamaa bi jee faŋ ye a fo, a ka munta five pillars of Islam. Wo le mu Islaamoo be looriŋ kuu luuloolu mennu kaŋ, i ye a ke, i maŋ a ke, a maŋ wolu jiijaa, itelu la kiisitiroo ye a yitandi. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, Islamic group confront anti-FGM advocates at Parliament as repeal bill scheduled for introduction. Ramatulai Jawo wo le ye a safee Kerfa to, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na député buŋ kono i ko moolu bee ɲaa be looriŋ kuwo meŋ kaŋ, wo le mu ate ɲiŋ Women Amendment Bill ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be i ye a samba puru ka toŋo bondi musoolu la ɲiŋ sunnatoo taa kaŋ. I ko wo ɲaama faŋ i be a tara la, religious group meŋ ye a loŋ ko wolu le mu diina ɲaatonkoolu ti, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa tiliŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka a kuwo maŋ diyaa i ye, meŋ ye a loŋ ko ko faŋ wo lemu ɲiŋ luwaa ɲiŋ na faliŋo ti, i maŋ lafi a ye faliŋ. I ko i be a tara la ko de, fannaa fuloo bee, i bee be dipitewolu kili kaŋ de, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiroo ke itelu la nafaa la, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ɲiŋ kafu fuloo bee, saayiŋ teŋ i bee be dipitee buŋo to, ka baturoo ke ate ɲiŋ kaŋo ɲiŋ na, puru ka a landi dipitee buŋo ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. Anti-FGM advocates, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ko i maŋ lafi musoolu la ɲiŋ sunnatadaa kuwo la. I ko wolu ye ɲiŋ aadoo ɲiŋ bayi le, ka a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo, a ka wo le landi musoolu kaŋ, aniŋ hadamayaa foota ɲoo kuwo la, a ka musoolu niŋ dindiŋolu, sunkudindiŋolu, a ka wolu la ɲantoolu tiɲaa. Mennu be diinoo la karoo la, diina ɲaatonkoolu, i ko wolu ye a fo ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le, misilimeyaa lem, aniŋ a ɲanta ke la le fanaŋ, i ye a yitandi. Dipitee buŋo to de, kacaa be kumaasi kaŋ jee bii le la, mais miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le legislative year ti 2024, a daa mutata bii le la, ate ɲiŋ fannaa fuloo, mennu lafita, mennu maŋ lafi, bee be ate ɲiŋ dipitee buŋo ɲiŋ kono, anduŋ wo ɲaama to achieve a quorum to commence the proceedings. Saayiŋ teŋ a ka mundi ka baturoo ke doroŋ, puru moolu bee ye beŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka ɲiŋ kacaa ɲiŋ ka a daa muta, anduŋ wo ɲaama i ko biloo ɲiŋ, meŋ be a karaŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo lem Foni Kansala la dipitee ti, Almameh Gibba, ate lem moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwo karaŋ na, tumoo meŋ na a ye a landi dipitewolu ɲaa koto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a lafita a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye faliŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ka a lafita a ye faliŋ, luwaa ɲiŋ ye buruka dipitee buŋo la, Almameh Gibba, Foni Kansalankoolu la dipitee. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la, UDP la Italy chapter ye i ɲaakuyaa, i ye kumakaŋolu bayi miŋ ye a loŋ ko wolu lem videolu ti mennu be funti kaŋ online, kibaari bundaalu to meŋ be dendiŋ UDP la kuwo la. Videolu ɲiŋ biriŋ i be a fo kaŋ, i ko i be kalaamiroo ke kaŋ walla a be saatari ke kaŋ meŋ na wo lemu, i ko Amadou Sane miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Italy le, Milano, i ko a be moolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu le ka UDP sponsor Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Bari UDP i la Italy chapter ye i ɲaakuyaa kuwo ɲiŋ na le, i ye a bayi ko bayiroo danta daamiŋ, i ko biriŋ i ye juubeeroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ, anduŋ i naata kisisiroo ke ka a sabatindi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ video la karoo la. UDP Italy chapter, i ko i lafita ka a yitandi moolu bee la ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko video ɲiŋ fintita daamiŋ, aniŋ kumoo meŋ ka fo jee, a bee mu kibaari le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, UDP Italy chapter ye a yitandi. This man has never. A ko ɲiŋ kewo, ɲiŋ nene maŋ daa bula walla a nene maŋ contribute UDP la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kibaaroo ɲiŋ na, i ye a fo ɲaameŋ. Wo kamma la, i ko hani UDP la miitiŋolu, miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke wo tundoolu la jee le, ɲiŋ buka maabee wo miitiŋolu to. Woto kibaaroo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ Amadou Sane la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Italy, Milano, ko a be moolu kono mennu ka UDP sponsor Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ko kibaaroo ɲiŋ maŋ soto, a maŋ tooɲaayaa, miŋ ye a loŋ ko a be finti kaŋ online, i ye a yitandi. We understand and the coming across. Ntelu ye a kalamuta anduŋ n naata futa ɲiŋ kibaaroo ma, walla n buloo naata laa ɲiŋ kibaaroo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa te jee, a fintita puru ka moolu, ka confusionoo dundi moolu teema to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ UDP-nkoolu dammaŋolu la, i ye a yitandi. We want to reassure you that maintaining a transparency. Lafita ka a yitandi baŋ puru lankenemoo ka a sabatindi, aniŋ tooɲaa ye sabati kuu to miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwo la. Ntelu bi jaŋ be wo looriŋ wo le kaŋ waatoo bee la, anduŋ ntelu be n tewo siri la le waatoo bee la, kuu kundiŋ niŋ a taata wo le be ke la, a ye tiliŋ anduŋ a ye lankenemaa kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kibaaroo la, anduŋ niŋ ŋa a je miŋ ye a loŋ ko a maŋ tooɲaayaa, m be a fintindi la le, m be finti la le puru ka a kuwo bayi, UDP Italy chapter ye a yitandi. We urge everyone to exercise caution. M be a fo la moolu bee ko i si hakiloo tu baake, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, anduŋ niŋ i be ko niŋ kibaari sifaalu je, i si i miira baake janniŋ i be laa la a la, i si a kuwo tenteŋ ka a juubee, sako niŋ a bota ɲiŋ jamaa labaŋ bundaalu to, meŋ mu online ti, i ye a yitandi. Verifying the credibility of the source. I si a kata baake ka a juubee, kibaaroo ɲiŋ bota mintoo le, aniŋ jumaa ɲolu le be a janjandi kaŋ, alhawaa to, aniŋ bundaa koteŋolu to, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ jamaa labaŋ bundaalu to, meŋ mu social media ti, i be a je la ko faŋ, kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, a ka muŋ to ka moolu filindi, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu si tanka a la, UDP Italy chapter ye a yitandi. If you have any inquiry, niŋ moo moo ye kuu soto miŋ ye a loŋ ko i lafita a ye seneyaa i ma, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na, kana tonku-tonku, kata ke ye futa moolu ma, ye moolu kalamutandi, ntelu de miŋ ye a loŋ ko faŋ be ntelu marata kuwolu la, m be a kata la baake ka kuwolu fo i ye, ka i jabakese woto ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be dendiŋ ɲiŋ kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu be finti kaŋ social media. Anduŋ i si kata kuwo bee ke, i niŋ n na chairmanoo ye a kumandi, ka a ɲininkaa, m be kuwolu seneyandi la jee le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Ibrahima Drammeh, ye a kumandi a la nomba to, +393 24 54 230 36. Wo le mu a la nomba ti, meŋ ye kibaaroo ɲiŋ janjaŋ, wo le Mustapha Silla, i la Secretary General meŋ be UDP Italy chapter. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, i ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ sila seneyandiroo ke, walla moolu miŋ ye a loŋ ko i ka siloo, moolu mennu loota siloo ke ka i la feŋolu boyindi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka meŋ kumandi walantuma miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ clearing exercise ɲiŋ ti. I ko meŋ ye a loŋ ko wo le operation manager ti meŋ be Banjul la lopitaani baa ɲiŋ to, Adama Mbye, i ko a ye container doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye de, a ko i ye ali kana ɲiŋ container ɲiŋ maa. Ɲiŋ mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moolu meŋ ye a loŋ ko m maŋ i loŋ, i la furewolu ɲiŋ wolu le be ate ɲiŋ container ɲiŋ kono, anduŋ a be daamiŋ, wo le mu furee buŋo bala ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko i be a tara la ko de ɲiŋ task force i taata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, puru ka a je ko de, ka bondiroo ke ate ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ position la, wala ka doo dulaa taa meŋ be dendiŋ siloo ɲiŋ puru ka a fanundi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, feŋolu meŋ be looriŋ siloo ɲiŋ kaŋ ka a bondi jee. Bari wo ɲaama faŋ i ko Mbye ye a fo i ye de, a ko i ye ko de ɲiŋ container ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko furewolu le be a kono, wo furewolu ɲiŋ m maŋ wolu maarii ɲolu, m maŋ wolu loŋ, anduŋ m be a jiibee kaŋ ne, m bi naa ɲiŋ container faŋo, m bi naa labaŋ na ke ɲiŋ furewolu ɲiŋ, m be i ke la ɲaameŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko i ye ko de, niŋ a tara nuŋ ko ali ye ɲiŋ bondi de, a be koleyaa la m bulu baake le de, puru ka kenoo soto ka ɲiŋ furewolu ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ m be tooɲaa fo la, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata ntelu bulu baake le, a bayiri faŋ furewolu, wolu le be ɲiŋ container ɲiŋ kono, anduŋ m maŋ a loŋ m be i ke la nuŋ daamiŋ, ka a ye a fo ate ɲiŋ moolu ɲiŋ ye. Kibaaroo Standard bala, meŋ ye wo safee wo le nte bora Bojang ti, ɲiŋ doroŋ Amadou Jadama, wo le ye a safee. I ko Jineyandiŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a too mu Mamadou Jallow le ti. Alamisa luŋo ye a fintindi magistrate FM Fofana ɲaatiliŋo la miŋ ye a loŋ ko a be Farafeɲe le, daamiŋ ye a loŋ ko tuumiri fula ye wolu deŋ a toŋo daa. A ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu dundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a tara a maŋ bula luwaalu nooma. Meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo la, Superintendent Dacary Njie, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fo ko ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ, February karoo tili 13, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Farafeɲe niŋ a daala saatewolu to, a ka moolu kullootoo dundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a tara a buka bula siloolu nooma, meŋ ye a loŋ ko immigration ye wolu le landi. Wo ɲaama faŋ i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi fanaŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bulata puru ka kuwo bula landiri buloolu nooma, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wolu taa niŋ i be duŋ kaŋ wandi bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama tumoo meŋ ye tuumiri kayitoo ɲiŋ i ye a karaŋ a ye, aniŋ a la kaŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu fulakaŋo ti, i ko Jallow balanta tuumiroo la, i ye meŋ deŋ a toŋo daa. Prosecution miŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la moolu ti, i balanta puru i ye beeloo dii a la. Bayiri i silata ko le niŋ i ye beeloo dii a la, a si sawuŋ noo beeloo la, a ye bori. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu kiititeelaa ti, i ko a ye boyindiroo ke wo kuwo ɲiŋ na. Wo ɲaama faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko de a be beeloo dii la a la, dalasi 100,000 a ye wo le landi a la beeloo kunnantoo la. Anduŋ wo ɲaama Gambia diŋ fula, a ko wolu le ɲanta ka a senkayaa. Ɲiŋ ɲaama kiitiyo ɲiŋ, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na March karoo tili 6, puru i si moyiroo ke ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na, a ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ka munta United Democratic Party miŋ ye a loŋ ko wo le UDP ti, a ko kunuŋ, i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko campaign manager, i ye a tomboŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, tumoo miŋ ye a loŋ ko moo fula, i ko wolu le loota puru ka makaamoo ɲiniŋ. Karafa Sonko, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a muruta naŋ puru ka ke United Democratic Party la campaign manager ti, tumoo miŋ ye a loŋ ko koomanto a be nuŋ jee, bari i la congress miŋ ye a loŋ ko wo le keta Janjanbureh, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a bota, anduŋ wo ɲaama faŋ Mamadou Sabally, wo le keta i la campaign manager ti. Tumoo meŋ ne i ko wo bota jee, a ye dahaa wo patiyo to, a sawunta President Barrow la patiyo to, UDP ye bundaa yele de, ka a je ko i ye campaign manager, moolu si makaamoo ɲiŋ ɲiniŋ. Moo fula, Pa Manneh aniŋ fanaŋ Karafa Sonko, i ko wolu le ye a ɲiniŋ de. Bari tumoo meŋ na a ka munta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to fayiroo keta, i ko Karafa Sonko muruta naŋ ka ke United Democratic Party i la campaign manager ti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kerfaa to, i ye a yitandi ko accident bi jee, miŋ ye a loŋ ko a keta anduŋ moo naani, wolu le faata wo accident ɲiŋ kono. Buba Gajigo wo le ye wo safee, anduŋ wo ɲaama faŋ i ko accident ɲiŋ keta Felenkoto aniŋ Bureŋ, i ko a keta wolu le teema ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko ate ɲiŋ moolu ɲiŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ taa kaŋ ka baadewo le bayindi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama accident ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to miŋ mu Felenkoto aniŋ Bureŋ teema. Moo naani bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu faata, anduŋ wo ɲaama i ko moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a buloo katita, a siŋo fanaŋ katita ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari moo naani wolu faata le, anduŋ naani bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu be lopitaanoo to ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Moolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ accident ɲiŋ kono, anduŋ i naata naa lanjuuroo soto jee, wo lem Alhaji Batura Jabi ti, miŋ ye a loŋ ko wo lem mooribaa ɲiŋ faŋo ti, n ka meŋ na kuwo fo jaŋ waati wo waati, ate faŋo be moolu kono miŋ ye a loŋ ko a bulata ɲiŋ accident ɲiŋ kono jee, anduŋ wo ɲaama saayiŋ teŋ i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be jaaraloo soto kaŋ ka bo naŋ lopitaanoo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Jarra Soma. Bari ko i la moto siŋo ɲiŋ, i ye a fo ko wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kolonta wo meŋ niŋ wo mulunta, meŋ naata naa accident saabu jee, meŋ naata ke masiiboo ti, tumoo meŋ na moo naani, wolu le faata wo accident ɲiŋ to. Itelu faŋo keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye baramoo soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ naata maa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a saabu ye doolu landi lopitaanoo ɲiŋ to. A keta accident jawubaa ti, niŋ motoo ɲiŋ faŋo je, nataaloolu to, i be a loŋ na ko accident ɲiŋ serious ta le. Daamiŋ ye a loŋ ko moo naani niyo tuta jee. M be duwaa la saabante furewolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le banta, Ala maa neema niŋ kafari ke i ye. Miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le baramoo soto, Ala maa i ye jaata kendeyaa soto, tarinke, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu bala jaatoo ti, ye mantooroo meŋ soto jee, Ala maa ye jaararoo soto, tarinke puru ka muru i la dimbaalu kaŋ, suwolu kono. Waatoo meŋ bi jee a daŋo dooyaata baake, n si kankulaaroo dii ali la janniŋ n be finti la. Adams Memorial Farm, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko i la jaboolu, meŋ ye a loŋ ko a be i bulu saayiŋ, i be a waafi kaŋ daadiimaa la, meŋ ye a loŋ ko moolu bee be bori kaŋ jee le. Niŋ a tara marché to i be jaboo meŋ ye a loŋ ko loŋ 18 kilogram ti, walla 18 kilo baakoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu bootoo ɲiŋ ti. Niŋ i be a waafi kaŋ marché to 1200, itelu be i la 20 kilogram bootoo ɲiŋ i be a waafi kaŋ 1100 dammaa le la. Ali bori saayiŋ ɲiŋ sunkari baa kono puru ali ye jaboo soto a daadiimaa la, meŋ ye a loŋ ko a be bo la Adams Memorial Farm le bulu. Jaboo kendoo le mu, anduŋ i ye a dookuu Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi ɲiŋ nomba la 791 2174 walla 246 6235, 2466 235. Adam Farms, ko vegetable meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ garden feŋolu ti, ka a soonandi bankoo kaŋ jaŋ. Itelu lemu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i be a dii kaŋ daadiimaa la. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to, Star GSM ko i be jamaa bee kalamutandi la, hani saayiŋ i be wanteeroolu ke kaŋ ne i la mobileolu la meŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ jamaa labaŋ mobileolu ti, aniŋ ɲiŋ smart TV meŋ ye a loŋ ko wolu le be i buloo kono. I be a waafi kaŋ daadiimaa la, dindiŋolu fanaŋ na ɲiŋ writing tabletolu meŋ ye a loŋ ko faŋ dindiŋolu ka karaŋo karaŋ a la, i ka safeeroo karaŋ aniŋ karaŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye safeeroo ke i si a tuutuu noo waati sutuŋ na, anduŋ i ye safeeroo doo fanaŋ ke jee. Dindiŋolu ka lafi a la baake, anduŋ a ka nafaa baake karambuŋolu to taariŋ. I be ɲiŋ bee waafi kaŋ daadiimaa la, i la bagaasoolu meŋ ye a loŋ ko a be i bulu. I be a bee wanteeri kaŋ ne, mobileolu siifaa wo siifaa ite suulata a la, biriŋ simple phone le, smart phone lemu baŋ, walla ɲiŋ ta, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ jamaa labaŋ telelu ti, ɲiŋ smart TV, i be a bee waafi kaŋ jee daadiimaa la meŋ ye a loŋ.